Nyén ajak iba sing cocok. Sing serius kayang matakon, ngang buut bawa. Aduh, ada Win, Win. Sing, nama gitu nah. Oyongang awan. Melukat di beji mah. Luar biasa dini gini. Oh, untuk kan. Seduri dia cerentut. Tapi suksma, Om Swastiastu, di Meliling. Wih, hebat nih. Ngidang nguk wantilan langsung karya. Ayo inget-inget pidan tenas seliwat main ada wantilan ini hilang gitu. Jak mara belakang terpal itu. Mula gumi Meliling ni mula hebat mula. Sekan niki tiang bangga pidan meken Covid karya di pusat. Suud Covid di dalem. Kayang niki, astungkara di beji sing kan. Mun iraga nang, oh, gumi niki gumi sugih-sugih to. Nasi gén angin dini. Kayang wantilan nak maraga angin ni sing ngenah to. Tapi hebat bener, mara-mara zaman kediki, Bu. Oh, Ketut nelpon, "Dija nih?" Di mempelajari, "Ngalih, Dek, misi tarian telu." Oh, alit-alité magamel, sanggar magamel. Wis. Semua ring segegong sanggar anu kita ni, kita, nggih. Tuh, Bayo. Kemudian wig cang selalu. Aduh, deh. Nah, aja malu penari mé, Ratu, seket-seket lemen kelimpit gedén aja lu mulai. Mentalné hebat, mentalné. Tuh marep penari seken-seken penari uling cenik, Bu. Pih, ngigel bekéné becak ngalih pakaian kéweh tuh. Yén ané gedénan pesaluk cero makorden tuh, Bu. Tapi niki generasi-generasi hebat, generasi-generasi yang luar biasa niki di Meliling kéweh. Nggak alit-alit nyak melajah ngigel zaman jani naké orang, yén zaman pidan liu, zaman jani bah. Isi ape? Bu, tiang lah panak dua, besik cara godel percis. Panak sampi ukud. Mengkengken ugan lekad méméné hepatitis. Orine jak doktere, "Pak Sengap, ini ibunya hepatitis. Jangan anaknya dikasih ASI ya, kasih susu saja." Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada Indomilk, Dancow gitu, susu saja sing ada. Nggak ada susu saja, Dok. Susu apa aja bangin dadi. Susu sampi kal bangin. Uling satu hari ngamah susu sampi kanti limang tiban. Jadi cara sampi. Aja ngomong, "Makan lu, De. De. De." Cara sampi ini bede. Kau makan, De. Cara sampi seken. Ini generasi ragane jani makala diki pamekas ring Meliling dumadak-dumadik malarapan persatuan, persatuan semeton sareng sami iraga nyidang pakedek pakenyum, nyidang yadnya kene ulian apa? Ulian semangat semeton sareng sami bersatu membangun yadnya yang luar biasa. Makala nyidang yadnya ulian persatuan kayang-kayang ne wantilan jujuang bini diolas saja. Pang ada tengok cang igel bini diolas. Hilang wantilan tendong jujuk ya. Mana kayang nenek aja nge wantilan. Kayang melaspas undang lah cang ben gum. Tegang kebut boy ya. Ada yang bodiki nak mula, mula jek luar biasa gumi sugih PDAM lah. Nggih, walaupun mati saya bidan. PDAM tiang bidan, bidan orang ni nak di PDAM tiang di misi selang melingkah kobra sini. Mari dupang ya no. Ini belah mulai hidup jalan pun mulai diaspal diberikan oleh pemerintah, mangkin iraga sareng-sareng lan menjaga lan iraga sareng-sareng ngrasiti bakti yadnya niki nak keweh nggih yadnya. Pengkasiri pidan nanguang yadnya niki ulian semangat sareng sami. Makanya iraga harus inget ken sejarah. Ngudiang purane dini tongosne, ngudiang mangkune dini tongosne, ngudiang mangkune dini, ngudiang pemedeke nyidang dini, ne ulian semangat leluhure pidan. Jangan sekali-sekali kita meninggalkan sejarah, karena sejarah merupakan momen yang kita ingat sampai kapanpun. Nah, kadang-kadang iraga dari cenik-cenik gitu, pah, tuh pidan kuno tuh. Jumah tiangé begitu, wah kuno, munyin ciné kuno. Yén sing ada né kuno, sing ada né jani. Nah, kalau ada atita, wartamana, anagata, ada pidan, ada jani, ada kal teka. Nggih, bu demen tiangé. Mungkin karya kayang niki mara kang nglantur konen mayadnya, puh, nyidang pengaé ilen-ilen kéné to. Kayang né puncak karya. Pelandep, Bang. Pelandep, sudu pelandep, ada topéng, wayang, calonarang. Lengkap to. Oh, kayang né ada kerauhan. Ini lo, oh, isi, yén sing isi kerauhan nak kuang seru. Tapi da besai kerauhan. Jumah tiangé nak itu ada kerauhan. Wah, bapak tiangé mangku pidan. Magaé di tugas di polsek. Yén sebelum to jeg kerauhan to ajak 40. Di pemaksan ajak 50. 40 kerauhan, bin 10 kan masih bisa normal. Nyén udah ngejuk to. Bapak tiangé dadi mangku nas. Tugas di polsek, ka pura pistol lah, Bun. Kerauhan medeké besik mara Trisandya ngiring, ngawitin Trisandya. Om, pura kerauhan. Wah, gedeg bapakné. Eh, maju satu-satu, maju, maju, maju. Gitu. Langsung sadar, nya. Nyeh, mati kén pistol betarané to. Di zaman jani, orang iraga ya. Ané nagih sing. Ah, coba, coba. Nah, tuh, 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 tuh. Nah, Bang, lah, ci gaé to pocol, ci ngaba keyboard. Ci gaé. Ané nagih mapilih, wiredikana pamrih, ané campak ketepak ngayah, wiréh bani kal benyah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngisengin kadén betara. Apa sujati kaalih? Yéning adi sopir kapal. Adi kemo lakon liak ibu. Mangut boy. Kabiah kita ngerti sih boy. Beberekan masuk. Ah, kalau niki, nah luar biasa. Mangkin niki calon, apa dana prémo niki kanti jam 2 semengan. Kepalan tiang ayah to. Nah, sang, wah, pokoknya ibu ngoyong ini tenang kan. Ya pokoknya biang sayu menang. Nih, ngelai jelako di tompel, bel, bel. Ada, Bang. Celiwing tuh. Kumis setipis cara Bagus Wirata tuh. Hah? Gamel nak dibungut kayak balik, Gong? Mangga bungut bawah ya. Oh, yén mbok sangar, Len. Iswara Murti, Sanggar Tari dan Tabuh yang sudah pernah tampil di Arab Saudi dan terakhir mengguncang gempa Turki. Akhirnya, hari ini rauh mriki. Halo, saya ngelentuk-ngelentuk monto kan? Bel, mbok gamelan aja nih. Tamu. Tamu. Bangsat ibu. Tanem kita sih ini. Ada nanang kayak ini. Aja nah. Adinya mirip, oh. Mirip. Mirip saja. Ya, Pak. Iya ada. Iya. Hah? Hah? Sekarang nak ngorta. Ajak ngorta kejat keji. Aduh, akhirnya man maling ada raya dini di gumi keliling. Keliling. Meliling. Meliling. Hebat. Hebat. Oh, Ji. Dijo Ji ngalih nak mau baju jaket kuning dan hijau ya. Mencah ya baju. Sing tahan oleh dunia tu. Cek mula hebat gumine. Jani nak konyang melinggih di beten ben mani konyang meli lengis nyuh. Kemudian. Penek tungu. Nu sing zaman tungu dini. Apa sing, Ji? Wah, sing ada bo padang bo mati mapelisahan uling telun tu. Betungu bo nyerah. Adi nyerah ni. Bo gelem tungu ni uyak uling kudang bulan uyak ni tu. Mi meliling. Dia je adi menek wantilan ngebah dini. Segan lah. Hilang dalam sekejap karena memang kena Robocop. Robocop. Roboh karena jadi pidanan wantilan pidan. Oh, ini wantilan nih pidan. Kayang nih bin jujuk. Jadi ini nak gumi sugih-sugih. Sugih-sugih. Bengkengken di kada cicir gumin ji. Pak Kudo mengigal di itu ulat manigal di banjar ini luar jalan tau. Di pura pusat tu. Nah, tau mau. Ini jadi liling. Ini man pura dalam terus bang ngigal mai. Cuma ngigal. Karya sing ada. Ada di wuk pura gitu karya sendirian. Nah, tapi gumi cang lebih hebat kan gumi ini. Itu hebat nih. Gumi ini teh nganyudang pura, cuma cang betah nganyudang pura. Aduh, lemu pura anyut bangga, Bu. Nih, kok kawasan wisata tahun ini? Di jauh. Tongos Loncat Indah nih. Masa? Di jembatan pang kuda jelema makecok ditu. Itu bunuh diri itu ya. Jelema lengah aja nih. Lajin menjadi lemo kene nah luwih-luwih gini di gumi meliling nih di ngaji. Asibak, di beten asibak, beten. Leluhure hebat pidan. Leluhure hebat. Ada dadu leluhure pidan hebat, si gede, si made. Masa? Iya, pidan uli didangin tukad ngidang memantra kena set tancebanga katik ini dadi pancoran. Ijo pancor deh. Tu pancoran si made. Awang itu batu makam. Ya, gauk cak pungut segan nih banjir ngorta. Oh, ini daunnya perusahaan teh. Oh, ini meliling lah. Teh pucuk harum. Sampai gigi segede. Angkala dawa ke kemarin nak menang-menang ini kada Cina blok-blok ini. Nah, nih, wikan, wikan, toleh, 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 mau nih kain itu, toleh, toleh, toleh. Ini, iya. Pak Yasih ngundang nih. Tukang konveksi pidan cang SMP, yo, Bang Enang. Ikut pidan. Keto nang dekorasi dini karena dini nang menghormat nang wikan-wikan ini. Ini cang ane berpikir nih, apunan kelampis nih namanya. Weh, nih lemu sing nawang apa, eh? Kenapa nih jene kene pang cahayane nyak mai fokus, dini pang peteng. Kok tawang, Ci? Ya, Ci, buka, Ci. Kena lengar bapak, eh. Sing daripada kita, Ci, lunga, Ci, tangkepin, Ci, mau no. Penyelonarang ada, no. Weh, jelek gue banci, no. Wang, gitu, Bang. Eh, kau ulap, kan? Ini tegap nak kene, mau bener. Lemu otakne enduk nih. Angket ci sing di meliling lekad. Nangun titi ci lekad. Jembat ci sing bisi pengancan tuh. Betul, Bu. Dini orang Cina loncat indah dan cuma ci terus nyilem di tuh. Sanur ngena ci. Adin cang tuh no. Nah, pengen kalau pelajin manji cang kalau le duni jenengil bani si cang sangat ngomong nih karena dawa aja na wikan-wikan. Anggal cang demen ngayah mai. Jelas demen no. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Ini petani. Demen jelas tuh mau bayar tuh. Ci bungut ci cang gitu aja pinjam ya. Cang ide sing pis pinjam. Ini maro nak tabah nak dane. Nak bogone kirimin DP tuh. Oke, tua bo. Cang demen main kada ci ulian manpis kan. Kenapa? Ulian nepung kene nepung. Ibu-ibu jegeg-jegeg tuh ning abang teh maro tuh. Kopi pahit manis dadi. Gitu sih dari rumah ci. Ngayah ke mecepok ning abang. Ngabang téh bungutné maka ugi sih. Kéné mang bapak gigi téh, Pak. Kono siup téh ngutah ka bayu. Ci sing nawang kejadian ugané. Nggih. Adésa jumah ngutah. Tadi bisa gitu? Gara-gara mangku lingsir cang kerauhan. Hubung deh cang ngutah. Jumah kan mangku lingsir cang kan kena umur-umur madana mangku lingsir 82 umur. Wih. Giginé océl kéné. Boleh gitu? Demen nginang. Oh? Begitu. Barak. Barak nih sedang nunas tirta. Oh, blok ulung giginé. Mara kedat mangku cangé barak tirtané. Mana gitu? Ini, "Eh, Yan, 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 Ida Betara mau pica mirah delima." Kok kéné keliana. "Eh, sareng sami melinggih dumun tirta wénten mirah delima niki. Hah? Tunas, tunas." Oh, nunas. Hah? Gros, gros. Buatlah désa nunas kelinggih ya mangku sangkun. Hah? Begini gini mangku dong. Kéngkén dong. Ingat nggak? Gigin kaé dijo baru jemak sangkun ditu lho. Men mara ulung tu ulian mirah delima. Sing ulian barak mangku tu. Di sini kéné nawa krama sareng sami ané barak nika ten mirah delima nika bekas gigin mangku adésa ngutah. Membayangkan tuh gros-gros. Wih, ci mula umah ci resep mula. Angkala belajar beci kéné dah jegég-jegég nah dini dah tinggal ci ibu-ibu eh. Bajang-bajang onyang jegég. Yén dini mula jegég-jegég mula. Iya, makanya gumi meliling nak kenapa nak jegég-jegég? Karena ci ulian nak ngawag ada kenapa jegég ibu-ibu dini? Karena rabi ini sayang-sayang. Angkala nak sayang, yén sing sayang ya rabi, kemudian jegég-jegég nih ini. Dah kurang ci kemudian sing jegég. Blonot jeneng deh. Renguang ci sing dén tuh. Ngalih. Orang ci nak ngalih jukut ki orang ci kecare. Ngalih kurenan jelék tuh. Tadi gitu. Min jegég kurenan telan sampai di paling mitranin. Kurenan jelék gitu alis lelegang di pucuk sedang ngrunguang. Kau becicing. Cing. Kéné cicing. Cing, kadén bedogol. Ya, ci beng walek, bung memantet, ci. Cang kurenan ora ci, tapi cang sing ada. Men aja dini na sayang aja kurenan. Yén sing sayang aja kurenan. Sayang. Ajak ci mai kurenan. Eh? Sopir ngajak kurenan mai, cang ngajak kurenan mai, ci sing ngajak. Yén cang ajak kurenan, ajak kurenan, ajak jegég. Yén ci mitrin ci kurenan cang. Nah, mai coba. Yén cang ngajak kurenan kija-kija ajak. Suruh jani ajak. Oh, ajak. Ijo ge ajak. Iya, busan kesenggol jam 7. Wih, kemo ajak, Ci? Uni gubernur jak bupati nge acara di Tabanan. Hah? Cang di Tabanan rame saja di Tabanan ini. Oh, berarti Ci nyambut gubernur? Sing cang nyambut, nying karena nyambut sing tawang cang ada orang gubernur mai kuni. Cang ajak kurenan kan dagang UMKM liu. Wah, liu. Megelut cang itu. Dia benar rame. Wah, dia apa misi megelut. Pak Bupati kan pengennya ngap ngap. Kéné. Ah, coba ada ci romantis ada nih. Sing. Dia berarti megelut dia benar rame apa bukan dia dagang ada romantis. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana dia megelut? Tentu lebang megenep beli tuh. Bener gelut ini. Cing. Cing mulut timpal hantu, cing, ya? Bukannya ke dangene sun di apa dan mujair nyat-nyat. Oh, mujair, Pak. Mijot cuma ngamah kaketong. Eh, lajin pada di lemo tuh pas demit dari namoni. Nyen demit. Cing. Cang taén sing demit. Mau dia kurang dia makan sing mangi. Oh iya, nek gitu-gitu sing bancang yen suba urusan rumah tangga semengan ke peken. Hah? Pernah tang lima kene kan. Pak, mara kene limane. Bebancang pis. Bro. Minimal getah nangka. Apa tuh? Cekat. Kadang-kadang 100 misi lima. Oh, 100 lima udah mah, dus. Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali dong kok gitu. Ngon parkir 2 tali, ngenceh 3 tali. Nu kurang cing deh pis gitu. Nu, nah, tali mau kene. Nu. Bu, nih bener iki ampura nggih, Bu, nggih. Mumpung di pura mangkin jujur, Bu. Cen di pura di jaba nih, tuh pura di tuh. Maksud jangan di areal pura. Hari nada, oh ya rabi, Bu. Hari. Bu. Hari, kamu aja kena ruang ah. Nih, Ibu nih niki kari. Kari, Bu. Nada jujur, Bu, di pura ada mobok, Bu. Kari nada lima. Kari, Bu, nih niki kari. Yén kari, Bu, nada lima, jarabi, Bu, cemen, Bu, Bu. Kurang dia tuh, dan. 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kurang dia nu mandiri, Bu. Kurang cangin nu BRI. Huh? Sing, kurang cang mandiri. Kurang cang BRI, pidan man jadi mandiri tapi besuut. Sing, mandiri, mandiri. BRI. Maksudnya sing perbankan kan, maksudnya kurang ceto. Nah, kurang ceto tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Ada. Kurang ceto tidak membutuhkan. Bah, de bang ngemem de kembang ratu-ratu ni. Itu ngem ci nyaluk cawet kéweh to. Waduh, Bang, maksud yang butuh mem. Siap. Tidak membutuhkan. Demem kanggoang pecil-pecil. Waduh, maksudnya sing mem nih. Mem, mem cén. Memerlukan. Yén medén mem ci cotot tawes. Kurang itu tidak memerlukan. Sing cara kurang bedé-bedé nada lima, bedé-bedé nada lima. Kurang jana nak lén, né ibu-ibu dini apa-apa bedé. Pak, nu kéto, kurang dia mau 2,5 tahun mau PHK, tapi sampai detik ini kurang dia nu dua ngelipis. Adéna bisnis yo. Sing? Kurang cing lah warisan liu. Eh? Pada nak sugih sing. Sing? Adéna ngelah usaha kita UMKM. Sing? Dua ngelipis orang cing. Dua ngelipis? Maksudnya? Dija cang-cang pis bakat. Di betén kasur sepol bakat. Di tengah galeng sepol bakat. Di lemari sepol bakat. Gandén di kantong celana cang bakat ngeliksik. Terus sing dua ngelipis ada. Apa ada nih? Aktivis. Apa aktivis? Aktif ngelipis. Kurang cang mara bisnis. Bisnis udah. Ngadep elektronik. Wih, tuh. Yén di Meliling nih paling ngadep kopi, ngadep jahit, nasi. Nasi angin di ukuran cang ngadep elektronik. Oh, elektronik berarti cara radio, radio, TV, TV, kulkas, kulkas, AC. AC. Menjadi kayak perkembangan. Umah cangé dadi losmen jadi. Serius, Ngap? Serius. Dadi losmen? Oh. Tepuk tangan untuk Sengap. Luar biasa. Putra daerah hebat, ci mula. Dari Bondel ci sukses. Jadi kurang ci ngadep elektronik ci hebat. Nyidang ngaé losmen hebat ci. Ngaé losmen yang maksudnya? Ya, nak orang kaya ni nyidang ngaé losmen. Umahé dadi losmen. Kau losmen umah gedé. Sing umah sing misi apa? Losmen, los. Los. Onyo madep jumah. Bonek ke elektronik. Elektronik jumah. TV? TV jumah. Radio? Radio jumah. Magicom? Magicom kayak nasi maru ada apa? Mimi. Ipuan kulkas ada apa? Bang, cing ada. Bang ada apa madep tuh? Dija kulkasnya mah gitu. Ngapa bu adep? Tadi adep baru 2 bulan nyicil, usak gitu. Tadi usak. Apa jelepang nyem? Kurang ci bulan nyem. Oh, kan ini kan odalan di Pura Dalem cangé masih. Baik kan? Oh, ke Melasti betarané ke karena ketemu jak Tilem bukan nih. Hah? Melasti betara ke Beji begitu semengan kéné, "Pak, beliang jak sandal api panas tuh," gitu. Api panas, oh, puun kurang ci tuh. Apa? Api panas. Ji 800 sih. Mahal tuh. Oh, ji meli sandal ji 800 bani meli canang ji dasa tali metawahan. Cang heran bener. Mana kita kan? Cang ajak ke peken jak kuna kadang-kadang meli canang ji dasa tali ya, bungkus tuh. Hah? Nah, kita Urun aja pang sing demit. Sing panjang itu. Di juga canang ibu kagak cang. Hah? Ji dasa tali niki pas ngap. Baik, bayar bangsa kagak tuh. Nih baru ada anak dermawan tuh ngajak kurang kan? Ji 5 tali tadi. 5 tali nak nawa yang ci canang ji dasa tali dua asa banci berarti ci dermawan ci. Dua asa, Bang, wis. Mak, oh, belum. Mak, mak, mak binsik, mak binsik gitu. Mak binsik. Tadi mak binsik. Men dua asa maya ada kan dua man. Mak binsik. Ternyata cilok muani patuh. Sing bukan nenek gitu, Bu. Apa dana kurang cang hebat ternyata. Hebat ya. Baru tawang cang sakti kurang cang. Tadi tawang sih. Bukannya meli Bisa salak. Ngeliat? Bisa ngeliat, oh. Salak bisa dari duren sih. Sula apa? Tuh bisa ngerti cang kan beli cang salak kilo. Hah? Udah mudah di persiapan beli salak. Ini, Mak, salak angon gepokan. Nah, apa angon durian kan gitu yuk. Durinan, sing durian. Durinan bojog. Sing bojog salak. Angkala pelajit manji. Kéto nah sayang nah dini nah wanyi. Angkala nah dini nah jegég-jegég. Ibu maan mau payas. Déwa Ratu dija cing alih. Né nah ciri karya né. Asal bo karya gedé ngangon besar. Cuma cang asal bo ngodalin meset sirahné. Oh, karena karya? Buruh. Terus ngayah tuh. Makanya cuma cang ada PKK dan nih. PKK? Persatuan Kamben dan Kebaya. Eh, bin mani kebaya cén mangga gitu bedi grup. Eh, bin puan kebaya cén, bin dul kebaya cén, ujanan bukan nih. Mengken. Eh, mani kéngkén, melalung gitu. Nah, lo mula kéto dan meneng jani. Angkal cang jani nang makarya-karya, dija ya wénten makarya. Tiang nunas ibu-ibu terutama. Nggih. Sampun numas kénten kembang rampai misi sumba. Ya yakti, Bu. Yén nika sumba nika bénjang sira uning jero mangku nika ngayah. Ambil kembang rampai genah ring tirta. Nyén sakit. Jaraga jak konyang bisa sakit. Kane bin besik niki nyén kurang dia kejadian, Bu. Gandén ngaba canang karuan akranyang ke pura, Bu, kena nang atur, ang. Oh, ada nang ngaba canang ke tukad, eh. Ke pura mula ngaba canang. Maksudné ke pura jani ngatur canang. Oh. Adin paman yang ngatur nak nilén ada pejati. Ya canang ba bo. Konyang ba kembang rampéné ban masumbo. Jani majalan ke pura jani ujan bales. Mantel sing abo, pajeng sing abo, terpaksa majalan ujan kéné. Ya ket di pura konyang belaib PKK. Adi belaib? Kadén kolor ijo. Sumo tu jani ngamin, jani kebuan ni. Kadang kukut. Cero Nyi Roro Kidul tu. Makanya kéto raga jani nak liu nang kéto. Mayadnya jani liu nang dadi yadnya uluk-uluk dadi né. Pis bolong jani nganggo seng. Masalahné? Yén pidan pis bolong nak seket pis bolong asli. Pancadatu. Hau? Jani seng manggo. Seng. Pantesan jelema né lekad seng-seng jani. Makanya seng jani ngaé penek, ngaé iser konyang jani katos. Coba raga mani seduk basangé, bangan nasi pusuh, kéngké rasané. Oh gitu. Makanya nak raga mayadnya dan batuh mikrokosmos, makrokosmos. Bukané cang ngaé aturan cuma cang nasi angin kang wancang jeg mani semengan kéné Betara. Adi bisa kéto? Masuk angin. Makanya kéto nama yadnya. Cara jadi ini meliling mayadnya kan luar biasa. Luar biasa nih. Ngidang mayadnya kéné apa ngranang? Apa ngranang? Persatuan masyarakat di Meliling luar biasa. Wéh, yén di Meliling tu orang kaja kelod kangin kauh né bijak lengkap ini. Pengusaha ada, pegawai negeri ada, bisnismen, kapal pesiar, dagang nasi, dagang buah, dagang sandal, lengkap ini. Yén malu. Ibu né nyén pebandé nah. Bu, sing ada bayu mabalih budal mah, Bu. Kéto sing munyin raga ditu pesu marep kemo ibu aja kaget pesu bungut di ditu kéto. Telu. Cit. Ya, buik ya iraga tu. Tadi buik. Oh, sing tolih raga jaga yang penting dingeh kan kéto. Palingné muané raga sing cocok. Munyiné cocok kéto. Mara cuma di makenyem mara tawang aja sujénan. Apa sujénan? Panggal pengijang ni telah tu. Sujénan orang ci. Cila tu. Nah, mula kéto, kalau cara jani kan demen. Demen, eh? Mayadnya ba ngidang gedé. Ngidang gedé. Hau, iraga jani né ba suksmané raga mayadnya. Suksmané? Yén ba yadnya ba gedé luar biasa. Luar biasa. Hau. Men makala aja nyaman ci nak kéweh ajak ngoto. Nak anggo mood. Mangkin? Mood. Mati. Nih. Tes, oh, oh. Nah, nah, engké. Ih. Kucit té mara pesu. Engké. Alo, tu bungut ci pesaut ni, nah. Man, engké. Nak mayadnya. Engké sih ngomong sakit kuping nah ditu. Iya. Tahu? Keras, Bu. Keras. Nah, igis, igis, malu. Dinga munyi nak dini. Engké. Engké. Mai, mai mulih betengai ni. Eh, nah, mulih tu mesti ngajain. Ya, nak di Tabanan sih ada orang peteng. Men tengai? Betengai asal bo liwat, betengai, mai belemong, belemong mulih. Gitu. Ah. Abang punya mulih kadung keridian ini cacing kengkeng. Jadi uyut ini kan. Nah, rangga ni lah kena udah jatuh. Anaknya masuk mana semangat. Oh. Hari Senin meni. Hari Senin. Kenapa ben mani hari Senin? Kenapa? Karena jani hari Minggu. Maksudnya? Temen si ngomong. Kengkel lah nih. Eh, lah apa ini? Benar? Tu monto alit-alit di nik je mara dua ngigal ci pesen. Ada tari Puspanjali. Benar? Ada tari Condo. Au. Ada tari apa benar? Metangi. Metangi. Jak ben mani ada tari Ora Bangun. Gitu, kreativitas ini. Apa? Apa? Kreativitas. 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 Oh, tuh. Anak-anak ini makanya. Ada sangar. Ya, pun awal ini kreativitas lu ngigal lah baju naik. Nah. Lek-lek ci pesu ngebles. Ada nak pesu caci makeladan. Aduh. Engké. Iya. Bisanya pesu makeladan. Engké, engké. Maksudnya? Ini kurang cang matakon, adi makeladan, Pak? Nak bo pesu, Mak, gitu tuh. Engké, engké. Wong sana dia. Nek kurang cang matakon, engké. Adi makeladan, Pak? Nak bo pesu, Mak, gitu. Sing mana? Kutak-kutik, kutak-kutik gitu. Ah, kejap kutak-kutik, kutak-kutik gitu. Apa nih? Cicing, cang. Oh, cing lah cicing? Lah. Gembrong. Gembrong jit nih. Menas, eh? Duglik. Mencing lah cicing. Kulo kelana. Oh, kulo ya kulo gembrong. Sing, sing, sing. Oh, lu, nas lugleg. Lugleg. Oh, jene gembrong. Lugleg masih. Tadi kau nyang lugleg. Oh, kures cang kuat. Ngigel. Nah, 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 ngigel. Sing ngigel usan. Cang jak dua mengigel ya. Nah, tinggal mesti usan nih. Janane ngendang-ngendang ada kepakat jat. Biang, sing ngigel. Janane ngendang-ngendang kepakat duit jat. Biang, sing ngigel. Nih, jangan sing ngigel. Cang bu ngigel, San. Ngigel apa? Ngigel bedé-bedé. Bedé-bedé sing ngigel. Anggo juga kena cang. Napa tawang cang? Anggo. Sing lah kena, kena cang, sing anggo. Ngoang bungut bo ya. Kabiah. Cang bisa gitu. Harus gitu. Ya, bedé ngigel kan. Si Doli iki. Berarti biang sayu. Awah, biang sayu. Biang sayu, sing ngap biang sayu ngap. Biang sayu. Nyén sebenarnya biang sayu tuh. Kurenan aja sayu. Ya kalau aja nyebut sing. Halo. Halo, cang ngomong. Ci cara meju di tukad aja. Ulah pesu. Mun saja nyén biang sayu tuh sih kurenan aja sayu. Kai bengkung ini, Bo. Hei, galak, Boy. Nah, nah. Deh, deh, mulai deh, pedang deh, mulai deh. Pedang ai, pedang ai. Nah, nak karyo kadang ci. Oh, Dek. Adi nu mau bayas apa masuk mana ya? Yén nak di salon sana bayas. Oke, ini pamano balé. Bayas nu. Nak nyejer payasané kedelun. Gedé buka. Bangga ada anak. Yén kurang cangé sing kan di nyejer payasané. Inggih. Ya pedang buka cang. Wah. Maksud cingké? Memang nih, suan ngigel misi kerauhan. Sing, cuma cangé buka malu baru ngigel. Oh. Aduh, sekedar. Kak, malu dong ya, no. Jayat. Tawang cang tarian situ. Inggih. Tari calonarang ada. Apa dah? Anu, walau udah kira aja, tas kalau mau gunung kan. Inggih. Cenyong, cenyong, cenyong. Hei, galem aja. Si pegang. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, nah, nah. Ngigel, eh. Nah. Nah, nah, cik, ini kakak seker. Ini tawang ci. Hei, galem, boy. Nah, nah, nah. Tawang renang kene itu. Apa? Terpal jak kampil itu. Sebelah kaya. Angon, angon tuh nyemuk apa? Dini, dini ke ngigel metukup ban terpal. Ada yang ngejang jijih timpalnya. Eh, nakal kayaknya semua. Ada perencanaan tahun depan. Nah, dini yang angon tongos yang di pura Kelangsa. Kelangsa. Di lagu ini mampu lengkap tuh. Oh. Terpal pang sing ada nak bani mencelep awak. Oke, sekan gede deh, Cing. Ada jam luluk iban. Lukat, ijab lukat. Ijab lukat. Itu di Beijing. Sing yo lihat dini mula ci sing manus. Nyén. Ah, cai sing manus sing cai. Ini sing nih. Makanya gede. Maksudnya? Sekarang sing manus, Bang. Ya, eh. Oh, eh, sekarang, sekarang, Ci. Nah. Nah, gara-gara cang sing ngayang ngigel, cang. Jadi ke ngigel, cang. Banyak hilang. Gede, cang. Ini sekan polon. Apa plus lele, cang, sana, nak? Banyak. Ore jan dadi, dadi kene terpal, lele terpal, demi silat nyemu jijih. Oh, gitu. Mirip. Misi kene to. Quaker Oat. Apa? Oh, Quaker Oat. Dir. Apa? Adin cing ija to, Ger? Wah, ija dia. Nak, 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 bo, nak belemah, nak belemah. Nah, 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 nah. Eh, Bang Sopo. Kamu ke mana? Oh, ya. Oh. Eh, Kang Anggi, kamu. Cing, cing bani cang delik, cang. Kija san, kija san, kija san. Nah, kabo ayo maye, cari ngusing. Oke, cang abang maye. Ngembang, mah ye itu. Mah, ngabuang dadong. Mah. Ye. Mah dan. Mah ye itu maksudnya ye. Dot tinggal ye, ben mah ye. Sing, mah dadong. Oh. Di jero di Tabanan, mah. Oke. Oh, dadong tuh mah. Mah asal bo, asal bo nak lo pasti ye, ye pasti memah, ye nak, ye nak, ye, ye tu memah. Ye, gimana sih? Nah, malu. Mah, ye, mah, ye, gimana nih? Mah, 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 nu mah ye. Ah, tahu, tahu. Kenapa maksudnya? Mah, nu. Jadi ngajak aku, ah, mah. Iya. Kan, nyala dan mah nih. Oh iya, limo, eh. Gede. Ah, nah, nah, sing kan. Hei, gala, boy. Engen. Genit sih. Nah, nah. Bersama Sanggar Sanggar apa? Iswara Murti. Iswara Murti. Iswara artinya timur, Murti timur, artinya Murti artinya memurti. Memurti. Kan? Cahaya yang selalu memberikan penerangan dan inspirasi terhadap semua generasi muda yang ada di Meliling. Wah, luar biasa. Mari kita saksikan kenapa. Tepuk tangan masih ibu udah pada artinya pelih. Nah, gitu, Cak. Bungut, bungut, bungut kene. Kuku. Nah, gitu, Cak, oleh janang dudung. Yang kapan, eh? Suara Murti artinya Iswara dan Murti. Ya, itu yang artinya adalah Iswara Murti. Apa tuh? Ya, itulah Ida Betara Iswara Memurti menjadikan sebuah bentuk melodi dan nada menjadi satu kesatuan yang utuh, membangun sebuah barisan kebangsaan yang merdeka, berdaulat, adil, dan makmur. Mari kita gelorakan persatuan dan kesatuan untuk bagaimana genit gunung cerai. Genit lah, aduh, oh, man, ya, Raya. Ini kita genit, nah. Hei, galau, wai. Nah, nah, nah. Maka, maka, igal, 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 igal. Ngawitin, ya, ya, ya. Dadi kadi kawitin. Déngkléngan, déngkléngan, mati lah. Oi, Malia. Lihat, Jembrana. Lihat, Karangasem. Lihat, Amerika. Enak pada bebarengan. Genit tundun cangé genit. Pamurtiané kanang Durga Déwi. Wah! Wah, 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 wah. Wah! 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 Iya! Enak. Melinggih, melinggih, sami melinggih, sesuunané medal. Jero Mangku Dalem. Kéngkén, kéngkén, menapi? Menapi, menapi? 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 Tundun genit. Eh, seken ya genit tuh. Duh, Bu. Aduh. Komeng ngigal ka meliling pintuné genit tundun ci. Aduh. Béh, genit ci, nah orang ci minto ada mula ci sing demen, sing demen manus. Engkén maksudné? Sing demen manus. Tawang ci cang sing manus. Hau? Ada ci berarti ngintip-ngintip cang, keren ci. Mudeng cang. Bon ci masem. Bé masem. Duni bango Kersona. Apa? Kersona odor-odoran ini dah. Rexona deodoran. Tuh, Rexona deodoran. Sing cek ngelagaé penabuh. Mih. Aduh. Aing, cang nak genit, Mas. Sebenarnya ci patuh genit, tapi tahan, ci. Jangan. Aduh, sing genit, dong. Sing genit. Nah, cang. Ci genit jadi wona. Oh, nah, cang setia aja dua tuh. Masa ci inget? Yén ia genit, cang milu genit. Genit. Yén ci kan sing setia. Ada sing setia cang lagi. Mun buktiné ia genit, cang genit. Mat? Ci ujang sing milu genit. Ujang cang orang ci genit, cang orang ci. Ada. Ci artiné sing setia. Eh, yén timbal genit, ci milu lah genit. Iya nih, sokir genit, cang genit, ci harus milu genit. Eh, 12 tahun cang igal jadi ya dua nih. Selalu ci setia, jadi ci setia aja orang ci, Bin. Ini contoh nih. Engkén. Jadi sokir genit. Ah. Genit. Cang genit. Hah? Ci ujang sing milu. Kan sing setia tuh. Itu contoh cenik tuh. Ah. Contoh ané gedénan. Engkén. Tahun 2021 cang Covid. 2021 akhir Sokir Covid, begitu Wiwit Covid. Ci kok sing milu? Sing sedia to. Ané paling gedé né. Bapan cangé mati, bapan sokir mati, bapan Wiwit mati, bapan ci kok sing. Eh, pelacit bagi ngomong. Apa aja sekalian ci urus reraman, ah? Eh, apa bagi nana aja kali urus ci mati nana aja. Pelacit bagi ngomong. Ini secara kamu nyamuk, pancing ini. Apa yo lu dia? Ah, bapak né. Yo gitu. Siap. Bapak né. Nah, gitu sing maksud. Bapak. Apa sing gitu? Ngil, ngil. Apa idung-idung orang mati? Nah, itu lantang lebih. Sing lantang ngil masih ngerti apa? Ngil. Yo, sing ngerti. Nah, siap. Ajan do bapak. Ngil. Nah, gitu sing maksudnya, Pel. Ci jak berangkat salah tampi. Sing salah tampi to. Benar, nah salah tampi ci. Ada benar kija kalabo ci. Kéné maksudnya, bapan cang suba mati. Tawang ya. Bapan Sengap suba mati. Pang. Bapan Mas né masih mati gitu. Bapan ci engkén. Pidan mati gitu. Gitu. Ngomong. Udah ngomong gitu. Sing gitu. Rahayu aja kena ci jadwal udah ngomong. Ah, cang metakon. Ini kena ci metakon. Bapan ci engkén. Bapak aja sehat? Sehat. Dirgayusa lantang tuh. Kéto namanya ngomong, eh, pelajit berarti nak bojok ireng ci, wéh. Nih. Pelajit ci ngomong, kéné sih namanya nyamuk. Ya badot né namanya nyamuk, nah saling gelah doang ci. Ya ci sing gelah cang taken, ya cang sing gelah ci taken cang. Ya jadi ci ya lu sing ci gelah bapak. Nah dadi bapak cang kau ci bapak. Oh. Eh, enggak, enggak. Sing ci ngelah bapak, bapak cang bapak. Yén cang ajak lu sing ngelah bapak. Bapak cang bapak. Bapak cang bapak. Tahu namanya nyamuk. Ajak lu sing ngelah mémé. Mémé aja dadi ngomong mémé. Mémé aja ngomong. Tahu dan nyamuk adong. Mana yén kurang ci engkén. Dadi apa? Ah, né, né. Ci dok kéto nah. Aku dah né, dadi aku dona gitu. Nggih. Dom-dom jadwal. Jadwal sih. Dom-dom. Benar cara orang gitu. Alih jadi sik dom. Nah, gitu. Ini sing carané, jadi yo aliang kurenan. Ya. Yo kan sing ngelah kurenan. Jadi tapi kira itu, kenapa kita harus ngelah kurenan? Kenapa? Ya, karena kita dilahirkan dari satu yang berdua. Apa tuh? Apa maksudnya? Nah, ci ngomong apa? Kenapa kita belum? Karena kita dilahirkan dari satu berdua. Satu berdua. Apa kena ibu ngomong, Gung? Eh, ci sing ngerti, sing medan. Kenapa wanita itu tercipta, wanita tercipta tulang rusuk laki-laki? Makanya kita itu satu tapi berdua. Apa? Tanah jelema né genit, awak genit, kaya otak genit. Mani bayu bobok nah. Engkén. Ngerti sih cak ngomong. Bapak ci ben mani, jani di belakang. Di jujung bayu. Kena angin uli bangkiang cak, kipas angin mah kebar. Bayu. Sing bayu. Apa? Dayu. Oh, dah. Jani iya liang lo. Heeh. Hei, kali cewek. Karyo, jangan mumpung cewek. Makaryo, ah, nah lo. Saja. Yén awang mana jegég. Man jegég, yuk, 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 yuk. Raga nganggo kurenan. Yén nyak. Raga nganggo besi jat lu dong. Nah, celak endi? Drupadi jak kuda dong. Jak lima. Jak lima dong. Ci sing ngerti, Panca Pandawa, kita luwung nah. Apa yang tersirat di balik cerita itu? Apa? Mari kita bersatu untuk mencari nak luh. Apa ya kena si ngomong? Oh. Drupadi itu kenapa lima unsur itu selalu, oh, Hah? Selalu melekat? Mendekat? Aja ngelahang nak luh. Ah. I Rejuna. Ah. I Darma Wangsa. Darma Wangsa. I Bima. I Bima. I Nakula. Nakula. Sahadewa. Oh, benar. Yo ngelahang. Oh, gitu. Memiliki seorang wanita perlu kecerdasan. Kecerdasan. Memiliki seorang wanita perlu kekuatan. Kekuatan. Memiliki seorang wanita perlu keuangan. Keuangan. Memiliki seorang wanita perlu inner beauty dan keterampilan. Benar, makanya perlu raga bersatu. Bersatu, ya, jadi ini cara banyak. Baik, bersatu. Jalan. Nah. Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Sat, sat. Moja lo. Enak pada lumah, pada lén-lén bolon, boy. Pangungsi kanang setra kan. Oh, ansang mangkana kami lang ngempu ibu ke inang balik.